London mei July tarik 2, 2026 tiapu ngaolan üwangpa me, Nagaland mepu teman Naga kahtok mepu sokali kam ngohpu payong ja isheko nao pulak jingne she Dimapur mepu Eden Hospital te pei. Tüo tawai nok me hüke nao puwante tüo nao-a üshao man ngoipu te pupu jingne she premature shinang. Hüke-e üshao man ngoi te, man ngoipe pupu jingne she ite 64 days nyih tewok me peli hüke-e paolak ne ngaipu jingne she tüo me hospital bill ngaipu-a 5,15,700 jaju hüke ngaiyangki sheyangki. Tüote, tüo kam me ngohpa kahta lekeng ja me, i tolop me, khopli khopli kati nang shinang hüke hangke nyoi tak ütenpu ngai kema, tüo katilak jingne she. Hüme, tüome, i lak ja haja tija pen nanjing hei, ite accept ne menglak jingne she tüo hospital me ngohpulan-e iwante. Iye social media lan tangte taiyange tüo hüke-e, tüo ngao hüke-e, kahtoknyu, üno Naga khongkümpu menjaya ne, hüke-e, social media me ngao yanyangki. Hüyangpoi tüo hospital staff lan-e jamnyu, tüo iman toktepu senior lan, Nagaland Health Protection Society, tüolante, tüolan mepu hüke-e advice yayangki, tai ngao yayangki, hüke ngaiwang ma hangke she ha she iwante. Tüowa khongkümpu accept ne mengtüoh, tüo iha te paopu jiapoi ipa. Ha khei ma ipa min me tüowa hüke-e, khongkümpu hüke-e lak nga phei nyeipu-a tüo khongkümpu tüo under me hüke-e, katitüoh she iwante. Tüo hospital staff lan-e tüo payong, aoyin hospital te nao yayang peipu. Tüo kahta te phone ne mengpu te phone yetai hiyangki. Hüyangpoi mi-a kam me ngohpa nang ya, public kahta nang ya, hüke-e mi-a hüke-e shaote phatpu ngenang. Tüokhei ma teman Konyak kahtalan-o hospital ne nang ya, üno hanghe nyoi nang ya, tüo hüke-e yoite lo lampu ngai kema hüke-e social media nang ya, üno shemlam phe me hüke-e fight ne menglak jingne she, tokphei te awo tai hao, üno teman-o hatüo kih-u me lesson yonge shingyahlak yang-o she hatüo shingne tamnang. Nyi shepupa me Nagaland Student Federation lan-e ipu-a, Kohima me Phulbari Junction shepu nyoi me tia, hüke ünpong me candle light tonyange, Manipur Naga kahta wok tengwei she toipu te, justice yu-e, ünepa jam hülan te taitaowe, hülan te wangshem haowe, candle tonyange tia hüke, Phulbari Junction shepu Kohima mepu, tüome hüke-e, ngohlak program ngohlak shepu ngenang, tüome Kohima jing DC ipu-a, tüome meyangpu wongpong yenangpu te kempu garilan-a hüke-e traffic me tilak sheyangki, hüyangpoi yonge wongpong ne mengpu gari meimei hüke-e, kemlak, kemne tamlak shepu ngenang, hangne she ma tüo candle light vigil program wante hüke-e, gari kuishi kuishi te kemyange te mok ngai kema tao, sokali to, ünu, shemlam phe, teman üshei tang me tüowa, wengtu ne mengkelak khei ma she, Kohima DC ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me Lotha Lower Range Organization lan ipu-a, Assam hei ünyu tüo teman Naga, hüke-e, yikeng jingne she mop wante, Assam-a DC kihpu, yeje kema SP kihpu, officer üyong üyong hüke shonnang hinang. Hüyangpoi, tüo Lotha Lower Range Organization ipu-a teman Naga sokalipa tüo officer üjoihalan hüke-e peinang she inang. Tüo Lotha lan-e ipu-a, hüke-e moppu jop jing me, officer üyong shonkei sheyangki, teman Naga sokali te, hangne she kema, officer üyong hei üjoi i ngaopu yonge hantannang, tüokhei ma, ünyu, yoi range hisap te, yoi jing tüo capacity hisap te, mongyongpu phei tei ngaowante, jing te, jat te meilak ngao ngaolak ngohnang, tüo jingne she, senior officer, officer üyong, DC kihpu, SP kihpu, teman Naga sokali-o ke shonpa she ngenang. Hangne, iman Lotha organization ipu-a hahlak kanting sha te üyongpa sha peilak kamanang ja, hüke mop jing tension nyoi to üyong-a jepei tüoh she. Lotha organization lan ipu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me higher education, tüo class 10 me i tokte higher education shepu oklak. Tüome sheko netan 100 ngoh ma, sheko 111, 111% sheko hüke ngohnang shinang, i higher education me, ünepa jam ünyu, netanlan pa no shekom she hüke 11% extra sheko hüke advance ne mengpu yang shepu ngenang education lam me. Tüokhei ma teman Konyak üshei teman khongkümpu, sheko naha ja she lai ta nyüo she, yeje kema lai pan te ta tai she, moilan-e tai hao, hüka tai keo she ki shingne tamnang, hangne, tiang anapa sheko naha kahtoknyu woipu ngohnang, pilot ne mengpu ngohnang, shemlam phe ngohnang, Italy me sheko ngohnang, Denmark me sheko ngohnang, Prime Minister ne, sheyange mapu, ipu te yeküm me hüke ngohnang, tüo jingne she, sheko naha to, teman Konyak üshei te, taowe request ne mengnang, shekolan to, mongpha-e, pao tongkei-o she. Nga shepupa me teman Nagaland Governor Anand Kishore Yadav she minpu-a, teman musician tüo hemlok hemleipa, Alobo Naga. Tüo i-a Chairman of North East Youth Cultural Center jing, tüo chairman ne ke li yahyangki sheyangki, hüyangpoi Alobo Naga pa tüote she ipu yenang, mannang shenang, aope iye, shelak ei, yes shelak ei, tüo peiye iye join ne meng wanglak shepu ngenang, hüyangpoi ite wangpeng lam mong jingne she, tüopa me chairman ne menglak jingne she ite ke teman Nagaland Governor üte she me phapu shingne tamnang. Wok shepupa me IMD lan, wai ye keilak jut wan shempalan ipa. Tenyih me wangyange July talik 12 te ngoi she, wai yonge keilak yang she, ipu hüke shingne tamnang teman Nagaland te. Nyit shepupa me, Arunachal Pradesh me waklem tapu kahta nyi te ngoi she toiyangki sheyangki, sheyange 94,200 kahta te, tüo hüke waklempu kaiye, effect ne mengpu ngohnang shenang, sheyange jam no. Kahta ja, missing ne meng ngohnang shenang, yin ngoiyape, ye ümang ngoiyape, yeshingpe, awo yetüope ke ngohnangki shepu, hüke shingne tamnang. Tat shepupa me, NSCN-IM lan-e, Manipur Naga kahta wok te ngoi she, hüke toipu jingne she, tüote justice ye phaopu jingne she, teman India sokali te, condemn ne mengyangki, yao leyangki sheyangki, sheyange jam ünyu. Tüo kahta teman Naga kahta wok Manipurlan toipu te meiye investigate ne menge, kuhshit jange, tüo toipulan te justice phalak jingne she, NSCN-IM lan-e sokali te hüke ipu shingne tamnang. Tu shepupa me Kuki-Zo Christian Forum lan ipa, iman Kuki kahta 14 te ngoi she church leaders lan pumeinok poipalan hüke toipu te iman-o hüke-a justice demand ne mengpu ngenang, sheyange jam ünyu. Kuki lam to ongpu, Naga Manipur nyoi me hüke-a lam, shemlam phe ponpu, hahying supply, hüke-a peipu lam ponpu te, tüo lam eplak jingne she, sokali te iman-o hüke demand ne mengyangki shepu shingne tamnang. 10 shepupa me menyih shao me hongnyih, West Bengal me wangpeng 12 ngoipu sheko naha ja te phonge ngampu toi kange lingyange, toi wünpu, tüo case me, accused te hüke-a, tüo phonge ngampu toi lingpa, tüo phoyangki sheyangki, sheyange jam no iye phonge ngampu toi lingjing te, meiye investigate ne menglak jingne, hangke shepu hangke nangpu tüo meiye khoi nyai shinglak jingne ya taiyangki sheyangki, hüwante, tüo accused-e police jing lah te pet te tao jingne she, police-e hüke-a, tüo accused phonge ngampu toi lingpa hüke-a kep toiyangki sheyangki, tüote English me encounter ne mengpu she inang. 11 shepupa me Shiv Sena jing tüo political party ja ngohnang, tüo woipa ja doctor phei ngao ne pei shepu to, doctor e ngao te jan me phone me ükoi lao ngao ngohpu jingne she, yak phakhao eppu-a, phone no kahtok pe yei tai, üno doctor-o üjing ha, mayayangki sheyangki, hüme, tüo Shiv doctor ninge protest ne doctor association iman khongtaplan ja toi meling she protest ne mengyangki sheyangki, khonta taphei me peli nyih ja mong me tüo Shiv Sena jing tüo woipa te pholak jingne she, sheyange hanghepalan me shatpu, tüote doctor pa te justice hüke-e phalak jingne she, tüo Shiv Sena woipa ke pholak jingne she iman-e doctorlan demand ne mengyangki, tüo demand ne mengpu ke police-e, tüo Shiv Sena jing leader-a hüke phoyangki, hüyangpoi mok she, tüo Shiv Sena jing leader-a tak-e ngaipu jingne she, hüke-e tawai nok me angyange ngohnang shepu hüke shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me Madhya Pradesh she minpu nyoijing me nyuyong ja hüke-e nao pulak jingne she auto rickshaw me hüke-e taiwante, lam me nao peli te ngoi she puyangki sheyangki. Tüome, tüo nao peli-a ütan jang-o moilan peli lan she liyangki sheyangki. Hüme, iman family members lan-e, tüo imjing, tüo iman wankon te ambulance service meiye sokali yephao jingne hükihpu yaphan tenyih hüke ngoipu ja she sokali te yawante, sokali tüo medical team ipu-a, tüowa üshao man ngoipe, tüo nahalan-a hüke pupu jingne, lipu ja, tüo meiye yenam yenopu jingne yejepe, üshao man ngoipe pupu jingne hüke lipu ja she, medical staff lan ipu hüke shingne tamnang. Pen me lüm shepupa me Donald Trump ipu-a shapa-e chingmei wangmei jingne ngaopu-a engpei. Ünepa jam no, nunu-a Iranlan phei-e chingmei wangmei men ngao. Ünyu iman phei ngaolak jingne nan yeshang ja she Donald Trump-e Iranlan te yaole ngaopu ngenang. Sheyange jam shapa imante attack ne menglak, shapa America-e Iran te weliklak she ipu ngenang. Tüoyang phei me Iran woipalan ipu-a America welik ne Iran te welik kema America jing sipahi America te üyin me shejao yene yetamlak, iman-o tüote yong menge phuhalak she, iman-o keppe yelak she Iran woipalan ipu hüke shingne tamnang. Ünyu, tüoyang phei me ninge America hüyange Iran nyi üjing-a hokpu jingne she, min nga phei barrel ja te, Trump ja te, 6% hüke-e, min nga phei hüke-e, ongyangki sheyangki, increase ne mengyangki sheyangki, tüo. Pen me peli shepupa me Donald Trump-e Ukraine lan te Patriot missile shepu tüo linglak jingne license phayangki sheyangki. Ünyu, Donald Trump-e Denmark te Greenland she minpu hüke-e, yaopha, ünyu i te yaopha shepu te, Denmark lan-e shao te, menyüo she ipu jingne she, Denmark lan te, mei me ipu te yepha kema, kange yahlak she, hongyipu tan me hüke mopyangki. Tüote tenyih-o Donald Trump-e, tüo Denmark-a ite yahkei, tüo Denmark te paolak jingne hei pei she, Donald Trump ipu ngenang, tüote Donald Trump ipu-a tüo Greenland-a ite yahkei. Greenland-a yong sha danger yaphan ngohnang, tüote pao tonglak jingne ipei she, iwante Denmark-e jao she lanyangki, Denmark, Greenland-a yaolak jingne angpoi jeja, tüo Denmark jingne ja she, Denmark lan-e, USA lan te, hüke tampu ngenang. USA lan-e tüo Greenland te hangne shangnyakpu shi she kema, tüo Greenland me yonge petroleum shinang, tüo Iraq, Iran me ngaipu kihpu min nga, hüke ngohnang shinang. Sheyange jam no tüo Greenland me kahta hüke-e, meyange yenang shinang, Negro lan ütam hüke-e, phao kahtalan kihpu hüke ngohnang shinang, hüme, India te America control ne shaotan independence mantüope control ne meng ngohpu ke-a, sha Denmark-e Greenland te ke-a iman under me ngohnang shepu tao shingne tamnang. Pen me wok shepupa me FIFA World Cup jeng me USA hüyange jam no Brazil nyi hüke-a, yeipu jingne she, knock out ne mengpu jingne she, round of 16 me knock out ne mengpu jingne she, tüo World Cup te leilak stadium jing seat tüo hüke-a ticket-a kahta yesakpu jingne she, 60% hüke-a discount ne meng taipeang shepu tao shingne tamnang. Sheyange, kümpa ngaolan me, tia France hüyange Morocco nyi wolak, date 10 me wolak she ngohnang hüyangpoi, tia 12 bajipu second ja noi tai phei me date 10 ngoilak. Sorry, tia 1 baji atha me, phao phatang me, Morocco hüyange France nyi wolak shepu tao shingne tamnang. Ampa ite support ne mengnang kei teman family members lan comments me tao nyankei she shingne tamnang. Sheyange comments ne yelakpe mengkei, like ne mengkei, ünepa jam ünyu share no mengkei. Tüo kaiye ünyu shemei shemei she tao video-a la li linglak jingne she, numan-e hüke comments ne meng, like ne meng keme nakshih tao video lingpu la sheli she shemei she ling ngailak ngohnang. Tüokhei ma numan yelakpe comments, like, share, subscribe ne sheyange jam no ma leipulan te leikei-o she, hüke pongjailang man kei-o she, moilan üshei te taowe yoppe topu hüke shingne tamnang. Tiapu ngao hülan.